get a screen, hein? Bon, dabor, se enn akor istorik, parski li met fin a travay preker dan RMA, enn tipe mem direksion ki le Workers' Rights Bill ki finn vote dan parlman pe ale. Dan RMA, bann dimoun ki vinn travay, zot kontra kan fini, zot ti pe ale, e resaman la, dimoun gagn zis saler minimal. Zordi, mwa, kamarad Jane ki negosiater laba, avek soutien tou lekip de la CTSP, nou gagn enn wage structure ki al lor 20 an. Apartir sa ane la, enn dimoun ki rant dan RMA, 20 bann ane avenir, li garanti pou gagn logmantasion. E bann travayer, zot kondision travay finn reglemante. Donk, li inser li dan lesans mem konba de la CTSP, se vinn an ed o pli demini de la sosiete. E li pa pou aret la. Zordi, mo panse bann travayer RMA ti a zot tour mintnan pou soutenir lezot travayer e boukou dimoun finn kontribie ladan. Boukou, sirtou lapres, ki finn fer lepei kone ki vreman existe sa dan RMA, parey kouma bann ki gagn 1500 roupi. Donk, nou finn gagn rekonet osi ki zordi, ou ena enn gouvernman an plas ki inn konpran pa kapav kontigne travay preker. E RMA ti enn lexanp. Mersi. Exchange. Exchange, yes. Finance. Bravo, Bravo.